No nii lapsed, üki kaki kommi nommi, vanamees hüppas üle pommi, pommis käis üks kõva pauk, vanamees vaatas püksis auk. Okei, okay, teie kolm autosse, teie kaks peatusesse. Yes! Oh jaa! Oi, tere! Milleks maksta vähemaest rohkem? Uus Dacia Logi. Tõeline mahtuniversaal vaid alates 9800 eurost. Ja lisaks 5-aastane garantii.